Major Prabhat Sahin, Radim Singh, Post 10 Assam Rifle. Pilou na ho, kichui pilou ho. Guayna bang hiu chui na hilou. Nga tu tuang song thai hei kau thu. Kazit chui na kazit bam the. Zaucna peyna pian e. Ai ding bammei ai sei. Mei mung khou chief guest na kana ding bammei ha. Pui gaymei khat rui na tu puanlou mak ka thei ai sei. Mei kum, mei tuang phi bam guay ding bam lam ni tuang e. Ai ta makuat thaumei ganv khou. Ai thu pu tuang saruk nek thu ai thaylou mak khe. Pui na rui makuat thau tu thu. Pui ram ryanra tabui cho. Pui nunc guay rui na kat patloumei tabui cho twmei ha ai thay e. Kumna apu apou swmei guay, gaanvmei swmei guay, nanu anu ani gyan talou khangmei nai e. Ntumei khat ti hei chamlou pa khou, kaikhun gay e tu e. Gaanvmei khat ta chamlou pa khou, kakhang kara nang ni tei se. Tumei khat tuang role ha, meipui khat tuang role ha, mpeyna daina nai e. Nang tuang kheiliak na la puni. Nanu rui taanv bammei, nanu rui sa bammei, nanu rui na kalum bammei ravsuai ti hei Ravguangc mandawlou puni. Society gay khou, kailuang gay khou tei, pui nanu gay khou de, main. Gaanvmei guay rui thu, thithuakna sa bam mak khe. Kaikhun pi the, kaikhun pi tuang, kai taw, India khou ni thu, President tuang role nai thuay mak khe na, suai suang na tina. Tiki main Prime Minister tuang role thu, dai ding la. Mei ta kum tuang the pui nunc guay. Nangniw guay rui na rav khou, kalum nimei, nangniw guay rui na rav khou huayney nimei samei ha. Na gaymei pak khang. Na ta makuatmei ha, kum zauc pu khou ha, pu tuang role thu raw the. Taanv guangmei thu pu tuang role the tiki thu. Thau thu kumna aniu guay rui na, samdan suina samdan namei tuang march past tei kumna tat puni di the. Kumna march past tuang ganv tei kumna, ta hei kumna nai the, samdan thaylou tuang the. Which will be followed by a welcome address from, please.